Aap, ullormut unammineq kingulleq, 22. april. Unamminermi kingullermi unammisuussapput Qasigiannguaninngaanniit Kussak 45, taavalu Narsaminngaanniit N85. Kussakkunnilu arsartuussapput nummer 1, Kuka Tjellesen, nummer 2, Francine F. Brandt, nummer 3, Magdalene Frederiksen, nummer 4, Niviatsiaq Qujaukitsoq, nummer 5, Lene Grønvold, nummer 6, Ivalu Brandt, nummer 17, Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Taava nummer 11, Karen Petersen. Nummer 13, Nielsine Inuusuttoq. Nummer 14, Rita Inuusuttoq. Nummer 15, Ane Sofia Petersen. Sungiusaasuussorlu Nukaaraq Jakobsen Lyberth. N85-imit arsartuussapput nummer 40, Dortheaq Mølgaard. Nummer 3, Nivia Knudsen. Nummer 4, Arnarulunnguaq Rosing. Nummer 5, Augusta Olsen. Nummer 6, Marie Stach Inuusuttoq. Nummer 9, Freda Frederiksen. Nummer 10, Kiki Janussen. Nummer 13, Arnatsiaq Olsen. Nummer 14, Kajunnguaq Stach. Nummer 18, Margrethe Christoffersen. Sungiusaasuussorlu Kiu Jensen, ikiortaassallunilu Arnarulunnguaq Rosing, holderiussallunilu Mikkeli Josefsen. Tassa Kussakkunniit arsaqataasussaq ataaseq tikissimavoq, tassa nummer 11 kiatilik Karen Petersen, taannalu anføreriussooq. Tassa sungiusaasut apersornikuuakka, Kussakkunnit sungiusaasuusoq Nukaaraq Jakobsen Lyberth ullumikkut arsarnissaminnut aallartinnermiit naanissap tungaanut sukataarniarlutik oqaatigivaa, tassa pointinnannissartik angorusuppaat ullumikkut. Annerusamik allamik pilersaaruteqanngillat, taamaallaat sukataaginnaavinnissartik. Taavalu illuatungaani unammisassaannit N85-ikkunnit aamma arsaq Kussakkut annaanerisigut saassussipiloortarnissartik utaqqiinnakannernerullugit. Imatut utaqqisinnaassusertik attatiinnarlugu. Aap, imatut annerusumik pilersaaruteqanngillat, utaqqimaalaarnerullutinngooq. Tassa arsartussat makitsisinneqangajaliivipput. Tassa Kussakkut kisiassanertik naammatsereersimallugu dommerit makitsisitsinissaminnut piareernissaat utaqqerujuinnarpaat. Tassa Kussakkut unamminerminni vestimik aappaluttumik atussapput. Aningaangamillu vestimik orangiamik atisissallutik. Tassa unammisussat tamarmik trøje seqinniusaajummata taamatut dommerit aaqqiisimapput. Arsartut atiinik suli alanngaasinnaanera killeqalaarmat sungikkiartoraluarpakka. Ullut kingulliit. Uangalu unammersuarnerup aallartinneranit maannamut oqaluttuusariaqarpunga. Ateqarpungalu Mads Henrik Jakobsen. Imminut ilisaritinnissaa puigortoortarakku kiisameerlunga imminut ilisaritippunga. Teknikeriuvorlu uani unammersuarnermi aallakaatitsisuusoq Jørgen Brandt. Qanormaappa? Clemmensen, Jørgen Brandt Clemmensen. Marluulluta aallakaatitserujoorpugut uanga oqaluttuullunga. N-85-ikkunnit anføreriussaaq nummer 4, Arnarulunnguaq Rosing. Kussakkunnilu anføreq nummer 11, Karen Petersen. Tassa ullumikkut Karen Petersen tikissimavoq. Siullermeerlunilu arsaqalaassalluni. Unammisut tamarmik marloreerlutik ajorsareernikuupput. Ullumikkullu unammisut arlaanni ukunani allannguisoqassooq. Tassa unammisut arlaat pinngitsooratik ajugaasussaapput nalinginngikkunik. N-85-ikkut anføreriat Arnarulunnguaq Rosing. Ullumikkut inuuissiorpoq. Takunngitsoorpara kikkut arsaq aallartinniarneraat. Arsartussat nilliaqatigereeriarpata unammineq aallarteriaannanngussooq. Inuuissiortuusoq erinarsorfigineqarpoq. Uanilu unamminermi aqutsisuussapput Ludvig Larsen, taavalu Aka Henriksen, Pauli Jakobsenilu. Målip eqqaanit, naamik, dommerbordip eqqaanit, dommerit nikorfasuussooq. Soorlu una Aka Henriksen. Tassa arsartussat N-85-ikkut arsaq aallartissuaat. Aap. Unammineq aallarteriaannanngorpoq. N-85-ikkunnilu arsartussatut isersimaqqaartuussapput. Arnarulunnguaq Rosing, taavalu nummer 3, Nevia Knudsen. Taavalu Kajunnguaq Stach. Aanalu Kussak. Ivalu Brandt. Kristinilu periarfissarsiuleraluarpoq taakkaaranilu. Nummer 9, Frederik Frederiksen, målmanderisaata nummer takulluareeriarakku kisianni soorlu Dorthe Mølgaard, målmandiulersoq. Isersimaqqaartuusoq. Taava illuatungaani Kussakkunniit isersimaqqaartuupput. Målmandiat nummer 1, Kuka Tellesen. Taavalu anføreriusoq Karen Petersen. Nummer 11. Taava nummer 6, Ivalu Brandt. Kussakkulluni sungiusaasuulluni arsaqataasoq Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Taavalu nummer 14, Rita Inuusuttoq. Målmand Kuka Tellesen. Kajunnguaq. Måleqqaanittumut anføreriusoq Arnaalunnguaq Rosing tunillualaavikkaluarpaa arsarlu nutsinngitsoorlugu. Nukaaraq Jakobsen Lyberth Ivalumut tunniuteriaraa. N-85-imit siulliffigineqartoq aajunalu. Arnaalunnguaq Rosing periarfissamik pissarsilluavikkaluarpoq. Arsarli sakkortunaarneqanngitsoq Kuka Tellesenimit annaanneqartoq. Rita Inuusuttoq Ivalu Brandtimut uterteqqillugulu. Kajunnguaq Stach. Qaangerallualaavereerluni qanormita Nukaaqqamit arsaarneqarpoq. Kajunnguaq Stach. Ungasianiit målit uniulaannguarlugit sakkortunngitsumilli. Rita Inuusuttoq. Periarfissarsillualaavingajappoq. Målmandillu sassarluarnermigut aajuna Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Målmandit N-85 målmandiat måli qimallugit sassarsimasoq. Ungasianiit misiliigaluarpoq målillu uniuinnarlugit. Nivia Knudsen. Aajunalu Karen Petersen. Ritamut tunniuteriaraa. Inuttaanut toraanngitsuulaarlugu. Freja Frederiksen arsaariarneqanngitsuulaaraa. Karen Petersen periarfissarsingajavilluinnarpoq. Ivalu Brandt. Karen Petersen. Kingumukanneq Rita Inuusuttoq. Suli maannamut minutsit pingasunngajak ingerlareersut. Arsartut tamarmik suli paarlaanngillat. Nammik Kussak 45 illersuisui. Freja Frederiksen. Frederiksen pissarsillualaavingajappoq. N-85-ikkunni nummer 5, Augusta Olsen, isertinneqarpoq. Karen Petersen. Ungasianiit. Arsarlumi isertillugu. Kussak 45-kkut. Ataaseqartillugit isertitsisuuvoq. Unammeqataaqqaarnermini siullermeerluni isertitsivoq. Karen Petersen Ivalu Brandtitut paattooqatigiinnikkut arsaq ingerlalinngitsoorlugu tunniunneqareersoq, tunniuteriarneqareersoq. Aajuna Loretianuusuttoq. Ivalu Brandtimut kingumukannerlu nukaaqqamut. Karen Loretianuusuttoq. Ivalu Brandtimut tunniuteriaraa. Nivi Knudsen periarfissarsiorniartoq Karen Petersenimit arsaq anisinneqarpoq. Kalimuaq Stach, Nivi Knudsen. Augusta Olsen. Tamallualaavinneqaraluarpoq arsarlu nutsinngitsuulaarlugu. Kussak målmandiat Kuka Tellesen, Jan Petersenimut. Nivi Knudsen. Periarfissarsiorniartoq. Karen Petersenimit assersorneqarluni. Ivalu Brandt målmand kiserngorullugu. Kinguarlu uterluaavilluni. Angumeralugu. Periarfissarsiorniartoq. Akimmisinneqareersoq. Augusta Olsen. Kingumukanneq Kalimuaq Stachimut. Nuka Petersen, Arne Jacobsen Lyberth. Kussakkut. Sukkasoorsuunngitsumik tunioraallualaaleraluarput. Arsarli nuttaanngitsoorluni anereersoq. N-85. Kalimuaq Stach kingumukanneq. Arpatassanneqarlunilu ungasianiit. Målit toraanngitsoorlugit misiliigaluarpoq. Aajuna Karen Petersen. Periarfissarsiorniartoq. N-85-imi arsartuusoq. Ivalu Brandt. Arsaq sinaani kingumukanneq Karen Petersen målip tungaanut. Målip toraarluaraluarpai målmandiusulli. Dorthe Mølgaardip akuinnarlugu. Målmandiusoq nammineq. Kajunnguaq isertitseriaraluarpoq. Kajunguaq Stach, kingumukanneq Arnerunnguaq Rosing. Augusta Olsen tunuata tungaanut tunioraaterujoorput. Kajunguaq Stach, måleqqaanittoq Augusta Olsen tuneriaraluaraa. Nuka Jakobsen Lyberthimit arsaq anisinneqarmat. N-85 saamiata tungaanut teqeqquani qeqqanoorussapput. Arsarli anisiinnarlugu qeqqanoorigaluarpoq. Ivalu Brandt qanormita ungasianiit måli toraarluaraluarpaa målmandilli attoreernerata kingorna. Målip napasua eqquinnarlugu. Nuka Jakobsen Lyberth. Saarnamoriangaa Kajunguamit tiguneqartoq. Pinnguaq Stach ungasianiit arsaq normiinnarlugu misiliigaluarpoq, målillu toqqarpallaarnagit. Karen Petersen nukaaqqamut. Iisiinuusuttoq. Kingumut Karen Petersen. M-85-ikkut arsaq tunniuteriaraa sakkortunaarneqarluni sinaanut anisinneqarmat Kussakkut sinaaniit arsaq aallartissuaat. Frederik Frederiksen, qanormita. Minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlareersut. Kussak 45 ataaseqaqqalluni siuaqqavoq, M-85 suli isertitaqanngitsoq. Nivi Knudsen periarfissarsiornartoq. Aanalu Rita inuusuttoq arsaq inortulaannguarlugu arsaq sinaanut anisoq. Arnartiaq Olsen arpalissinneqaraluartoq arsaq inortulaannguarlugu. Karen Petersen målip eqqaaniittumut. Måli toqqaannarlugit qeqqanoorigaluarpoq. Arnartiaq Olsen qanormita. Kingumukanneq. Nivi Knudsenimut tunniuteriaraa Ivalu Brandtimit asserneqarluni sinaanut anisinneqartoq. Kussak 45, team timeout. Kussak 45-kkut sinaaniit Karen Petersenimit arsaq aallartinneqarpoq. Ivalu Brandt. Målit uniulaannguarlugit arsaq qulaatigoortillugu iserteriaraluaraa. Målmand Kuka Tillesen. Niviaq Knudsen. Nalunngilara tunniuteriaraa iluatsinngilluareeraluartoq. N-85 arsartinngoqqillugu. Kuka Jakobsen løber. Niviaq Knudsen. Qaangerallualaariarluni. Qanormita iliussua. Arnarulunnguaq Rosing. Kajunnguaq Stach. Kingumukanneq. Frederiksen. Karen Petersen periarfissarsiorniartoq. Arnarulunnguaq Rosingimit assersorneqaraluarluni Rita inuusuttoq tunillualaavikkaluarpaa. Nuka Jakobsen Lyberth. Kajunnguamit arsaarneqartoq. Arnarulunnguaq Rosing ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Kuka Thellesenilli niuminik arsaq angumeqqarlugu. Ungasianillu Niviaq Knudsen nummer 3-mik kiatilik arsaq sinaanut, målip sinaanut inissilluavillugu isertippaa, taamaalillutik unammisut nalingeqqilerput 1-1. Kajunnguaq Stach. Augusta Olsen periarfissamik pissarsillualaavikkaluarpoq. Målmanditut oqartajaaginnarlugu. Freja Frederiksen. Illuatungaanut Niviaq Knudsen qaangiullualaariarluni. Arsaq tunniuteriaraa Karen Petersenimit attorneqarluni sinaanut animmat. Karen Petersen. Kussakkut arsartuminnik paarlaasorsuunngillat. Tamanna aamma qasujaassutsikkut malugilaassaginnarsivaat. Aallarteqqaarnerminniit massakkumut Kussakkut arsarnerat arriillilaarnikuuvoq. Aallarteqqaarmata piumasorujuullutik aallartinnikuugaluarput. Aanalu Arnarulunnguaq Rosing tikisimaneqanngitsoq. Niviaq Knudsen qaangeraaniartoq. Rita inuusuttumik arsaarneqartoq, Rita inuusuttoq ungasianiit misiliigaluarpoq sakkortunngitsumik. Aajunalu Karen Petersen aappassaanerluni ungasianiit isertitsingajavippoq. Augusta Olsen. Kajunnguaq Stærk. Ajunngivissumik qaangilluaraluarpoq. Kuka Tillesenilli arsaq sinaanut anisimmagu. N-85 kingornakanneq Kajunnguaq. Qeqqanoornga iluatsikkaluartoq. Arpatisseriarneq sakkortunaariarneqartoq. N-85 målmandi Dorthe Mølgaard måli qimallugit saassusseqataasoq. Ajugaanngitsuttup arsaq angumeqqaarlugu sinaanut anisikkaa. Augusta Olsen sinaaniit kingornakannerunnguaq Rosing toqqaannaq misiliigaluartoq. Karen Petersen arsaq anisimmagu. N-85 talerpiatungaminninngaanniit teqeqquuneq qeqqanoorussapput, kingornakanneq Arnarunnguaq Rosing. N-85-ikkuni arsartuusoq nummer 13 kiatilik Arnatsiaq Olsen periarfissaq pissarsillualaavikkaluarpoq kisianni aamma asserneqarnerluni. Tassa malunnarsilaaleqqavoq Kussakkut arsartuminnik paarlaanngippallaarlutik. Qasunermarsiutaasartut tunniussat inuttaanuunngitsoorneqartut takullattaarpagut. Karen Petersen periarfissamik pissarsilluinnangajavippoq. Anføreqataata Arnarunnguaq Rosing arsaq sinaanut anisimmagu. Karen Petersen. Ajugaanngitsuttoq. Arpatisseriaraluara målmandilli arsaq tiguinnarlugu. Nivia Knudsen, Arnatsiaq Olsen, tunioraalluareerlutik. Nivia Knudsenip Aappassaaneerluni N-85-ikkut marloriartillugit isertitsivoq. Minutsit pingasut sekundit 45 amigaataapput unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Frederik Frederiksen, qanormita? Karen Petersen. Aana. Nummer 6, Maria Stach inuusuttoq, taavalu nummer 13, Arnatsiaq Olsen. Niviaq Knudsen misiliigaluartoq Kuka Thielesenimit arsaq asserluarneqarpoq. Inuusuttoq. Qanormita periarfissarsiussua. Frederik Frederiksen N-85-ikkuni arsartuusup arsaatinik kalassimammagu aniartorluni paarlatseqqammerpoq. Kajannguaq Stach, Arnarulunnguaq Rosing, Augusta Olsen, tunuatungiminnit iniminnik paarlakaanngikkaluarlutik tunioraaterujoorput. Periarfissarsissagunillu saassusseriarnissaminnut tunioraaterujoorput ajunalu. Kajannguaq Stach qaangillualaavikkaluarpoq, anaami arsaq suli paarivaa. Qaangirallualaaleraluartoq Karen Petersenimit arsaq anisinneqarpoq. Niviaq Knudsen Arnatsiaq Olsenimut. Kuka Thielesenip kisianni aamma sillimalluarpoq. Arsaq måli toraarluaraluaraa taliminik asserlugu. Minutsit ataaseq sekundillu 11 amigaataapput unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut. N-85 marloriaqqalluni siuaqqavoq, Kussak 45 ataaseqaqqasoq, ajunalu Karen Petersen målmandi katanngorullugu. Målmandili aamma toortereermallugu sassarluarnermigut arsaq asseraa. Karen Petersen. Ataatsimoortumut tunniuteriaraa sakkortunaalaarneqartoq. Arsaq tigoqqillugu. Tunioralluulaaleraluarput. Line Grønvold. Kussak 45-kkunniit isertinneqarsimavoq. Kussakkut arsartuminnik ataatsimik paarlaasimapput. Anillassimavorlu Ivalu Brandt. Sekundit 15-it amigaataapput. Suli isertitsisoqarsinnaavoq. Aanalu Karen Petersen. Qanormita. Line Grønvoldimut tunniuteriaraa. Unamminerup immikkoortuata siulleq naammassivoq. Tassa meereeriarpata unammineq aallarteqqingajalerpat uteqqissuugut.